Республика пазының холындағы хакас тілін хайраллап тилітчең чӧптең ирткен чылдағы халғанҷы чилінде ӱзӱрерге ӱс сурығ сығарылған. Иң пастап транспорт паза чол хони министрінің тоғызын толдырчатхан Олег Емелин хысхаҷах сан пиріс иткен. Пу министерствоға ааллар аттарын хакас тілінең пас саларға чахығ пирілген. Амды полған на аал пазында паза азаанда прай 474 танығ турғызыл парған. Анаң пасха автобус тохтаҷаң орыннар хакас хоостарынаң сіліг чазалғаннар. Пылтыр андағ 58 павильон турғызыл парған. Ну, сағынчам, ол тоғыс анаң андар парарлар, олар аны тооспастар, анаң андар читіре идерлер. Сурығ ещё хоза полар, пістің корпус языков идерге кирек, андағ рекомендация полған федеральный агентствоның. Ну, ол тоғыстаң сурығға сығарарбыс, кӧрербіс, хайди аны идерге, паза чылда пістің хакас тілін тилідерге. Хакас тілінің корпузын паза онлайн тілбесчіні 2028 чылға читіре пӱкӱле тӧстеп салар пӧгін турғызылча. Пӱӱл ол кирекнең пір наука тоғынҷызы паза пір программист айғазарлар. Анаң специалисттер санын хозып одырарлар. Тоғыс ӱчӱн тӧлирге пу чылға 1 миллион 680 муң салковай салылча. 4 чыл пазынаң тізең, аның сині 5 миллионға чит парар. Че олох туста хонҷых Тыва Республика Яндекс тілбесчіні пӱӱл азығ айында тузаланысха кирібізер. Тыва тілін интернетке кирер тоғыс 2017 чылда пасталған. Регион пазы проектті толдырарға 5 миллион салковай грант пирген. 15 учреждение тілбесті киренең айғасхан, полысчыларға ахча тӧлелген. Хакас тілін интернет-порталға ідӧк прай ипти кир саларға киректелче. Чыыл парған пай материал уғаа алғым оңдайлар азар. Хакас тілін хайраллап тилідер сурығ хаҷан даа хазыр ӱзӱрілче. Пу чӧптің дее чилінде кирек пасха полбаан. Хакас тілін паза тиксі культуразын хайраллир, тилідер чӧптің тоғызы уғаа кирек, туза. Ол пір ле чыл тоғынминча. Мының алнында, мин сағынчам, ол пастағы туста тоғын пастабысханда, хайди Хардас городты хыймыратпасханнар, я, анда хакас тілі ӱгретчізілері тоғынчатханнар, хайдағ-да учреждениелернің аттарын хакас тілінең итчеткеннер. Мин сағынчам, ол туза кирек андағ чӧп, хайдағ-да килкім, танығлығ пӧзік синде чарадығ аларға кирек полза, советтің кӱзі пар. Хакас тілін хайраллап тилітчең чӧп ирткен чылда тӱзімніг тоғыныбысхан. Халғанҷы чыылығны национальнай политика министрі Лев Сафьянов апарған. Ол пу чылға кӧп пӧгін турғысхан. Наталья Табакова, Антон Новожилов, хабарларға.